Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti umuna at Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 8. Ngamno adda saan ang mga sikaso kadagiti kabagyan na, nang runa dagiti kameng ti familya na, tinalikodan nan ti pamati, kat dakdakas pay ngam ti saan ang mamati. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Anya kano ti sakit ni nanang ayamanang? Ada ka no TV na. Anya? TB ti sakit ni nanang? Wan, isumot ti na ibaga ti doktor na. Ngam kapilitan nga irwar tayo. Ta dumakdak ka lang ti babayadan tayo iti ospital. Makakarti TB saan ka di? Una, delikado ti sakit ni nanang. Nakabutbutang mat. Ang mga numakaranta. Sapay la kumata saan ang mapasamak ti pampanunutam ading ko. No kasta ang makaakar ti sakit ni nanang. Nasken nga agan nadtamanang. Wan aganad ta. Tanarigat ti maadaan iti sakit. Akas iti sakit na. Anya ti ibagayo ayan nanang. Ay, kaya't ko timangan. Blessy anak ko. Awan pa'y tinaluto ama sida. No, adan nateng dita. Magigisa kalatan iti nateng anak ko. Mabisinak unay. Awan nateng tayo nanang. Anya nga iti adda dita mabalin ko akanan. Inapoy laang ti adda. Sa anak pa'y anak kaluto. Tanabanbanugak iti trabaho. Sige, igawanak anak ko. Inapoy latan ti kanag. No apay ngamin adi kay tumakder dita. Tada kayumot ti aggao iti kanan nyo. Kitaan nyo laan. Tadi yu inaynayon dagiti plato, kutsara, ken baso ngar aramatan nyo. Amuyo mat ang makaakar ti sakit yo. Agkakapsutak, anak ko. Ken maysa, nakapsot ti panagkitak. No pilitek ti tumakdar. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kanyak. Nagadulakit din ay ti rason nyo. Anusan yu kumatoy masakit nga inayo, anak ko. Di kay mananagan. Ta sa anak metlaengan nga agbayag. Makapasuron kayo mat. Amuyo ang nabambannog ti tao. Parigatan nyo pa'y laeng mat. Si kaman pa'y tagbati dito'y balay. Tapno adda kadwa ni nanang Joshua ading ko. Ni, saan ang mabalin naman ang? Adda nga rod na patag apapanak ita. Rumwar ka mo't ano kayat mo ti rumwar? Ha? Ngam, sigurado. Addan to manan maibaga dagiti kaaruba. No makita data pinanawan ta ni nanang agmaymay sa dito'y balay. Apay ngamin nga apektado ka kadagiti kaaruba tayo aya. Awan mo ti amuda da kita. Nalaing dalaeng agsao. Pangaasim, tadi mon ipilit ti kayat mo. Agbati kalatan dito'y balay. Diyak kaya ti mabati ditoy. Adda na patag apag nami ita. Ay, una yun. Ibagadan to manan asaan ta atartarik patun ti inata no kasta ka. Kabailan mo't ni nanang tibagi na kahit. No makasisiyar. At damat arinola iti silid na. Sa dino ti papanaham bless Agpaili ak tata. Apay ka di. Limabas matlaang ni Joshua kabsat mo itay. Wan tada kanumat na patag-alakad na tata. Anya? Ni, apay akas ta ti reaksyon nyo. Dakas ka di, no rumor kami. Sino nga iti kadwa ni nanang iyaw di tabalay iyaw? Awan tata. Kabailan na pa'y mutkit di ti bagina Amuyaw ang masakit ti inayaw. Hanggang panawan yulatang ang may-maysa. Sino nga iti mangiawat kadagiti masapsapul na. Asinaw ti aggaw iti kanan na. Kas na kunak itayan, kabailan ni nanang ti bagina, tata. Pambar na laeng no daduma ti kasjay ngar aramiden na. Raul, awan ka di ti trabaho yu ita. Awan, bakit? Si kaman pa'y nga ron ti makaam mo iti irik nga imbilag ko. Okay.
Bantayam, tane. Perhuesyo ti bulos a manok dagiti kaaruba tayo. Papanamaya, bakit? Mapan ko man bisitahan ti kabsat ko a masakit. Sige. Mangala kay ti prutas kin natin tapno aday sangpet mo apare ti kabsat mo. Nalpasen lakay. Adamot tin na isaganak itay. Ala, agrubat ka nga runin tapno di ka marabyan. Hawon. Ay, numaladawak nga agawid. Di mo liplipatan ti agsaang Uy, amok daytan bakit? Sana masapol nga ibagampay la kanyak. Naibaglangan ta na panunot mo tinagpasyar, Marikar. Nay, apay ka di, tata. Ay, awan kadwa ni Manang Mau di ta balayda. Dagiti kakaanak ngay. Rimwarda itay bigat. Ketawan da pa'y mat. Ay sus, di saan manen anangan ni Manang Risa. Daita ti Jakamaw. Dwa-dwa ak nga may namapaniti ayanda. Tama nga ano ada ti mapukaw. Ket siyak pa'y ti pabasulan da. Ay, una yan dagijay nga agkabsat. Kanayaw nakasta ti araramiden da. Ay, di dalakat maasyan iti inada a masakit. Ay, wan nga raw. Ada talaga dagiti anak kakasta. Uray ada tinagkurangan dagiti dadakkel tayaw. Ketraman tayo latta kumaida. Ay wanan tayo ida. Kadagiti tsimpaw akasapulan da tayaw. Hello, Joshua. Apay ka di aya, Manang. Awag kamot nga awag. Sa dino ti ayan mo, aya? Kunak no nagawid kan? At daag dito ayan tigayim ko, Manang. Apay aya. Imawag ni Auntie Maricar kanyak itay. Agong unget. Apay ka no. Apay mat nga agong ungat ti bakit? Wan tapampanawan ta kano ni Nanang ijebalay nga agmaymaysa. No kasta. Adda ni Auntie balay. Kay bagbagak lang arudan. Sikalatan ti agawid, Manang. Kasangsangpet milayang ditoy. Sana mabalin na pumanawa kadagos. Sa anak pa'y nga rud analpas ditoy. Saan pa'y analpas ti ilaklakad ko? O di aguray da. No saan ka nga agawid? Nakarkaron ang makaungat ni Auntie kadata. Ibaga naman nga awan bibiyang ta iti inata. Makapasuro na talaga. Apay ka di, Manang. Sa bali ti payod ni Nanang. Idi pa'y matakasta. Apay ngamin at di mo digusan. No kayat mo, di si kanti mang digos kan kwa na. Ni, apay siya kalalaki ti ibaon mo. No siya, jakmat kayat Karkaro mo't adyak kayat Narigat ti makaran iti sakit. Na Kaskan kaagan anadak mo't laeng. no kasta, bye-bye ang tangarudan ni Nanang akas jaynan. Agrekreklamo kayo, asabali ti payod ti inayo. Ngam di umat ngamin asikasuhan. Agan-anad kami laeng, Auntie Maricar. Saan nyo adigdigusan ti inayo? Isu asabali ti payod na. Kas na kunak itayan, Auntie. Agan-anad kami laeng. Kat, kastalatan ti inayo. Baybayan nyo. Makaakar nga rod ti sakit nga, Auntie. Nagado a pamuspusan no talaga akayat yo. Ay, una yan, Auntie. Ungat kayo nga ungat. Kasano ko maasaanak nga agungat. Kat kastamot ti ipakpakita yo. Talaga makangag kayo. Tadi yung matartaripatuan ti inayo. Amoyo lang arudan ang masakit. Kumusta amat ni Manang Risa ijay? Ad-adda akim mutong lakay. Anya? Ay sabali pa yan ti payod na. Tadi damot ka nung amin digdigusan. Anya tararamidon na iti anak na ngay. Ay jak am mo kadagijay nga agkabsat. Kasla di da maasyan iti inada ang masakit. Kaya dansamat nga danto pagbabawyan da iti udi na. Ay di danto pa'y pagan ano apakanen. No daddo makat talaga ang maasarak iti kasjay nga ipakpakita da. Ngam narigat ngamin ti agsasao no daddo ma. Ano? Anda nga ta naaramid ni Manang Risa adida kinayat. Ay jak am mo lakay.
Nupudno man nga da nagkurangan ni manang kas inada. Maawatan dalat ta kuma. Uray kaskasano. Amukmat nga inaramid ni manang Risa ti kabailan na. Tapno maadaan itinasaya at apanagbiag dagiti anak na. Kumusta ni Risa, Maricar? Adda akim mutong, tata. Dadagiti anak na, di tabalay da. Nila ang Joshua, taada trabaho jay maysa. Kaya't kukuma makita ni Risa. Mapantayo ije balay daa, no kayat yo, tata. Mabit lang a road. Sumurot kayo? Ay, wan. Ang irikap ko pa'y atistor ka. Kinagpaysuna, sinarong karak idi napalabas asaba daw. Ang pimanawak adagos ta kaslam asarte anak na kanyak. Hene, apay kuma ama asar. Ay, di dakat agyaman. Taad da makalagip amang sarungkar iti inada. Agpapigsa ka, Risa. Uray kayat ko ti agbiag. Barik na nga ininot ako mapsot ti bageg. Mangan kalata, Uray anya ti kanag. Saan akon nga umimbag? Di kagsao iti kasta. Anda ka si ti Diyos. Urayak laagan. No kaano nga ipulang ko ti bulod ko abiyag. No anyaman ti mapasamak kanyak. Kayat ko nga iti ayan ti asawak. Ti pangikalyan niyo iti bangkay ko. Manang Risa, apay akas tamutan ti ibagbagam. Gaputa mariknak ako mapsuta kon adeng. Ulitak nga ibaga kada kayaw. Taamangan no saan nga iso ti aramida dagiti anak ko. Naimbag ta si Mangpot ka, manang. Nag-overtime kami. Apay aya. Awagam ni Auntie Maricar. Apay ka di. Ni Nanang. Oh, apay ni Nanang. Anya tinapasamak kan kwa na. Awagam ni Auntie Maricar. Ibaga pimusayon ni Nanang. Anya? Kano pa'y? Diya ka muna niyang oras. Nagbuybuyak nga iti cellphone ko itay. Idi siripot ni Nanang iti silid na. Sa atin nga kang angas. Anya? Nanang? Nanang! Awanan! Awanan, manang! Talaga nga awanan ni Nanang! Bulan ng tinapalabas, sipod na itabon ni Manang Risa. Apay kuma, no dwa abulan ng tinapalabas. Saan nga ta mailiw dagiti anak-nakin ko na? Day tati saan tayo nga ammo, lakay. Sarong karamida no adawayam bakit? Uwan, sarong karak to ida no makawayaak. Kaasi damat. Amangan nun nakaamiris dan. Ita ta saan da na makitkita ti inada. Day tati saan tayo asigurado. Tano agsasauda idikat. Ay, talaga nga awan pa nang ipatagda iti inada. Apay nga kastoy mo ti marikriknak. Maikahawak mo Idi awanan ni Nanang ang makitkitak ti balay. Idi si bibiyag pa'y. Masurunak tunggal makitak dito balay. Umita. Mailiwak una yun iti inak. Nakaraing pa ilan ti kapsat ko. Punasak dagiti luwak. Tapno sana madlawag sagsagipak. Apay nakariing ka pailan, manang. Sa anak nga roda makaturog ading ko. Si Kangay. Uray siyak. Tunggal agidamak. Rupa ni Nanang timakit-kitak. Mailiw ka kadimatan ka ni Nanang.
Maikawak, idiawanan na makitkitak dito balay. Uray siyak mat. Ngamawanan maaramidan ta. Gaputi pulang na matanti bulod na biyag. Agbabawi naman. Saanan nga agsubli ni nanang dito'y balay. Nay, anya ti aramidan ni Blaise, iti nakaitan naman day di inada. Balin ako mga may sabli din ang palaban. Ay, no kasta. Mailiw damat lagayam iti inada. Ita tapi mo sayan. Ang bukado tinagkurangan ka sa ko. Sapay lang kumata na pagkawan Una yan aya. Sapay lang kumata na nagsasalan iti ayan niyo ita, nana. At tinasayaat. Pumanaw akong dito eh. Ang mga numakita na kaitan niya pa iti maibaga na kanyak. Ang mga kid dino panunutan na asursurutag. Tata Ujong, adda nga ta dagiti kakaanakak di tabalay da? Limabas ni Joshua itay bigat. At dan samat ng trabaho na. Ni Blessing ay. Ay, saan matalimabas? Ay, sigurado nga adda di tabalay da ita. Sige, tasarong karak man ida. Ay, katuan na. Ay, nakita ng agsangsangit ni Blaise. Iti sangwanan ti tanem da idi inada. Pudno ka di dayta, tata? Wen. Nakarik na damatlaeng idi nabayag asanda anakit kita tinada. Agkape kayo pay, auntie. Agyaman naklaunay, kaanakan. Ay, kumusta kayo maten iti kabsat mo? Maikawa kami nga rod, auntie. Maikawa kami ita nga awanan ni nanang amakit kita mi. Ay, kasta talaga. Maudi ti babawi ako nada. Huwag nga rod, auntie. Kaslasan a kumpleto ti aldaw mi ita nga awanan ni nanang amakit kita mi dito'y balay. Aggararag kayo lata. Agkid daw kayo iti tulong tinamarso. Ano tinagkurangan mi kaninanang, auntie? Natay ti inayo. Anasakit tinakam na kada kayo. Nupay kasta. Patsyek anapakawanda kayo ti inayo. Nasaya at atao ni Manang Risa. Nagdagsa ni Derek na, auntie. Kasta talaga. Dumtang ti kanito ang makarikna tayo iti konsensya. Katkas kanayon nga ibilin ko kada kayo. Agkararag kayo. Agkid daw kayo iti pamakawan kadag iti madi nga inararamid yo. Ikamang yo iti namarswa. Iti kasta. Malaganan kayo. Ipateg tayo, dagiti naganak tayo. Iparik na tayo, ti pamateg tayo kadakwada, nang rona iti panagkapsot da. No di mo kasyan, tinaganak mo, agsungbat kanto, iti udi na. Tatunggal aramid tayo, dakas man, wano naragsak, adalat ta, supapak na. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam,
Intay ibasa ti Santiago 4, versikulo 11. Di kay agpipinadakes kakabsat ko, siya sino man amang padpadakes, wenno mangukom iti kabsat na, agsao iti maibusor iti lintag, kat okuman na ti lintag. No okumam ti lintag, saan kan a tao amang tungpal iti lintag, no dikat, may sakan amang ukom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sinalbag ka si kaakaruba. Apay anagpuros ka iti bunga ti abokado adi mo pa'y impakada. Basit lang matnana. Oray may sa tinalam no di mo impakada. Makunalat na atakaw. Nagadumat ti bunga na. Tanay, matintinagan. Apay, di mo amuan ang ina ita ti abokado? Ha? Agtatakaw ka kit di ah. Manungay ti bayan tinalak. Amok pa'y no day talang tinalam. Amangan no idi pa'y ngagtaktakaw ka. Saan ka laeng anasalamaan? Italaang mat. Mamati akmat ken ka. Jak mamati iti ulbod akas ken ka. Anya? No di kay mamati, di saan? Kukwayo latan ti abokadom. Na, Daytoy! ay sus! Agtatakaw ka lang arudan, bastos ka pa'y. Idarum ka kini Apo Lakay. Idarum ko day jay ngagtatakaw, Apo Lakay. Imay nakit din tinakaw dagiti bunga ti abokado. Ado, titinakaw na nga abokado. Ado Apo Lakay. Ingkabil na iti sako. No sako, ado nga ron. Wan, Apo Lakay. Idimbagak ngagtatakaw. Imbarsak nakit din kanyak ti abokado. Imbarsak na amin. Wan, Apo Lakay. Nagdiswan ti abokado, basang. Sinipaw ko. Isungawan na tamaan iti bagay. Anya ka diti parikot mo. Ay, agsabat ang dagitakiday mo. Gapo iti misuot mo. Masurunak iti dayja asali. Nagdarum kanukit din kini Apo Lakay. Ha? Apay, kan asino tindarom na. Ni Melchor nga nakta. Anya manin akalukwan ti inaramid ti anak ta. Awan ti kalukwan nga inaramid ti anak ta. Dayjay asali kan dayjay nga Apo Lakay nga ginlalaing ti aking basol iti daytoy. Anya nga min ti inaramid ni Melchor. Imposible nga agdarom jay tao. Naawan inaramid jay anak ta. Saan ka kadi makawawat? Awan ti inaramid ti anak ta kunak lang aruden. Kasarita tanto inton sumangbag. Anak, anya ka diti inaramid mo kan ni Sally. Anya kumangay ti aramidak iti dayjay na alas abakat. Jay pudno ti ibagam. Sumango kayo kanu kan ni Apo Lakay. Anya? Nagdarom dayjay abakat? Wan, kasta ti imbagan ni tatang mo. Jakmat mamati ang nagdarum jay tao nga awan gapuna. Nangalak lang mat iti bunga ti abokado na. Apay nga min ang nangalak ha. Madi ti agala iti saan mo ako kwa. Insublik matlaeng. Idimbaga nang agtatakawak. Himbarsa ko kan kuha na adag iti abokado na. Anya? Nakabasol ka lang arudan. Imbarsak mo pa iti abokado? Ay, iso nasuron kat indarum na kan. Imot kit di dayjay abakat Di uray kanan na amin abunga ti abokado na. Pudno matgayam ang nangalak kanu ni Melchor iti abokado ni Sally. Ngem insublina, saan ka di? Ngam saan apa nang isublit inaramid na. No dikat, imbarsak na. Aguray ka man. Apay aday di asali ti kanunungam. Imbes ati anak ta. Jak kayat atumanor nga agtatakaw ti anak ta. Kayat mo asawan, bayam amapatawan iti nagnunumwan adusa ti agtatakaw di anak mo. Makulong iti selda ti tribo. Noan niya tinagnunumwan iti tribo adusa. Saan ka di arumbang nga iso ti mapasamak?
Saan ko apulos nga anamungan dayta na pagnunumwan da? Sa lungasingam ka di, gaputa anak ta ti masaknal. Anya pa ingay? Jack kayat amakulong ti anak ta. Di mo ka di madlaw. Aga puta ka na yun nga isakit mo ti anak ta. Kat ti manor asaan anasaya at ti galad na. Naimbag ta nagsabat ta dito'y dalan, ina ti agtatakaw. Agkidawak iti dispensar iti inaramid ti anak ko. Uray, ta dinamot innala ti abukado. No saan ko anasalamaan, sigurado nga inyawid na. Amangan no naraman ang pay. Iso nga rod at dumawatak iti pamakawan mo. Kabsat. No iso ti umay agparintumang iti sangok. Mabalin. Saan? Ta si kamot. Sigurado adi na kayat ti agparintumang iti sangwanam. Kunana ngamin nga insubli na. Saan apanang isubli dayjay? Gaputa imbarsak na. Ha? Bastos ti anak mo. Imbaglakit di ta sa anak anatamaan. Iso nga agsungbat itilintag dayjay a Melchor. Oh, anya ti pampanunutan. Agmay may sakamat dito'y arubayan, anak. Gaputain darum nak dayjay abakat sali. Mga ramidak nga rod iti rason. Apang idaruman na kanyak. Masurunak matiti paglintagan dayjay alakay. Inakuburan dagiti abukado na. Tapno margragda. Kat makabalasak. Ang mga nuwad na makakita ken ka, at adama dusa ka. Sa anak ngagpadlaw, tatang. Nalainga ka. Di dan tumaamuan. Asyak ti akin aramid. Ala, aganat ka laeng. Tama nga nuwag kibaltang ka. Agan anadak, tatang. Gunggo na dayjay abakat sali nga imot. Nangako ti saritaan da tatang kan Melchor itay, nanang. Anya ka di tinanggag mo, anak. Mapan ka no uburan ni Melchor ti abukado ni Nana Sally. Anya? Ay, unay lakit din dayjay akabsat mo. Di naam mo ti paisuro. Ay, napanan na ka di. Kunana mo't ang mapaninton na sipngat. Tapno awan ka no ti makakita kan kwa na. Agar aramid iti saan anasaya at ti kabsat mo. Kasano nga tano maduktalan da ti aramiden na. Ay, madanagan hak. Amangan no adamadi nga ibunga ti aramidan na. Wan, nanang. Kasta ti kunada. Adda ka no madi nga ibunga ti dakas nga aramid. Adda akong itilingad ti abukado. Ipalapal ko dagiti inalak akayo. Iti ayan ti abukado. Tapno margrag ti bunga na. Sigurado nga adun to ti matin nag-abunga na. Kat maklaad dan to inton bigat. Ama kariing da. Balsak day tabakat sali. Adda karkarasa kasi. Ibulos ko man dagiti nakarakad nga aso. Saan daunay nga agtaol, ngam agkamat ken agkagatda. Inayadak nga ibulos, tapno saan amakadlaw tagtatakaw. Sige, ing kayo kamaten no asino man day tangag karkarasakas. Ijay! Ijay! O sige, kamaten nyo! Iti ayan ti abukado tinagturungan dagiti aso. Adda siguro agtatakaw iti abukado. Nagdadakkel nga aso ti umay dito yan ko. Anay! Kinagat na. Mangkidag iti bangor ko. Anay ko. Ay, nakapanaw dan. Ay, sayang. Saan ko idaan na pangur. Anay ko. Nasakit ti kinagat na. Agawid akmatan. Anay ko. Abay a pinalubos ang anapan ni Melchor. Ija ayan dasali. Abay aya, bayam, tadamot nakamnan. Tapno makabalas iti dayjay asali. Adda ka dinakam ti plano na nga aramidan. Nangagnimila ti saritaan nyo. Sakbay apimanaw ti anak ta. Nanang! Tatang!
Ni Melchor Dayjay. Apay akas lang marigrigatan. Inakilukat tiri daw. Melchor! Anyat na pasamakan ka! Tulungan dak nanang. Nasakit ti bagbagik. Kinagatdak ti aso. Anya! Masapol nga agbayad da dya sali iti daytoy anak pasamak. Mamuan da siya tinang palapal iti abukado da tatang. Ipandak ko may di ospital. Nagsakit tatang. Wanya, makitam ti bunga ti madi nga aramid. Anak, Kunak no makabalsak ni bakit sali. Ngam kastoy mo tinaganap ko. awan tinasaya at amaganap ti panagibales. Inanusam ko malatan no anya ti ipataw ti lintagkan ka akas dusam gapu iti naramid mo. Ngam saan kumat nga inala ti abukado na. Insublik mat. Ngem imbarsak mo. No kumata di mawat kalatan iti pamakawan. Saan kumaan na pasamak ti kastoy? Jack ni namnamang at dagayam aso daan naungat. Anak, awan ngamin nasaya at pagbanagan ti madi nga aramid. Kas kumaita, dakdakas tinapasamak. Ha? No sa anak anapan nga agpaiso. Sa anak kumamot anak kagat iti aso. Nagawid ka man. Asino ti kadwa ni Melchor iti ospital? Agsubli ak matladagos ijay. Umayak lamang ala iti pagsukatan mi. Nakarumati na pasamak kan ko na. Iso abalsak da dya asali. May sakamat. No kumata inatipam ti anak mo iti plano na nga aramidan. Jakmat ammo nga dagayam aso da naungat. Uray awan aso da. Binagbagaam ko madya anak ta. Ingkakit di agremedyo iti kwarta. Dakkel ka di ti masapol. Dakkel ti mabayadan iti ospital. Nagninapay ti injection na. Mano aribo ti masapol. Sinalpagkit de. Binaybayan nyo lang kumaan na dosa ni Melchor. Ngam ti kinagat ti aso. Aggastos kayo pa iti dakkel. Tinapagnunuman na do sa ti agtatakaw, kat makulong iti sumagmamanulangal daw. Depende, no kasano kaado ti tinakaw na. Ita, nagbayag kat nga ron iti ospital. Ti pay parikot, ti dakkel abayadan nyo di ospital. Ang mga namaduktalan da pa iti inaramid ni Melchor. Oy, saan mo asasawan? Nakakasila nga ro din di kapsat mo. Sobrang day di adusa na. Madi nga minti agibalos. Nang rona, no adapay madi nga aramid mo. Di ka matan matagtagari. Anya ka di ti pampanunutam. Adda ka di manen madi a plan-planwa. Awan, bakit? Naamiris ko. Ama din sa ti aramid ko. Isungad adda nga grigrigat tayo. Nasaya at mat no nakaamiris ka. Amin ngamin amadi nga aramid kat adda ibunga na. Into nagsasango tayo ijay ayan ni Apulakay. Dumawat tayo ti pamakawan. Ken bagbagaan ta ti anak ta. Nga agtungpal iti anyaman a paglintegan tapno saan a maisagmak. Wen, saan kun nga ayunan ti dakes nga aramid na? Nasaya at mat ta nakaamiris kan lakay. Kanya ti makunam, iti pababasol kan ni Saleh Melchor. Agpaiswa ng purusak iti lima abukal apulakay. Idi imbagak abayadak. Kunanak din ngagtatakawak. Isungay purwak ko kuana ti abukado apulakay. Saleh, timbagam kit may sasako. Limlimagayam abukal. Wah, ako lakay. Kunakla dayjay gapoy ti sakit tinakom ko. No maminsan, di mo subsobra ante bagbagam Lima abukal. Pinagbalin mo ang may sasako. Pakawanan na ko ma, nanasali. Sana na maulit. Ala,
Gaputa na pudno ka adumawat iti pamakawan. Sige, pakawanin ka. Tangay asom tinangkagat ken ni Milchor. Makigudwa ka, iti gastos da, iti pan naka-hospital na. Juan, apo lang kay. Ti maysa nga ama, saan kumangagbalin akon sintidor iti anak na. Saan met anasaya at ano adda nakabasol kan ka, kat balsam, nang ro na pay nga rod no ubing tinakabasol kan ka. Iwanwan kit di, tapno mailintag ti dalan na. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay ibasa ti Matthew 6, versikulo 31 kan 32. Ngarod, saan kayo nga agdanag kan kunaan? Anyan to ti kanan mi. Wano, anyan to ti inuman mi. Wano, anyan to ti lupot apagkawas mi. Tadagiti hentil, kat sapsapulan dadagito'y abambanag. Kat ti amayong adda sa dilangit, amuna akasapulan nyo dagitoy. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Anya ti umay mo ibaga, Freda. Makimisa tamanan inton bigat, Lani. Kayat ko kumaa. Ngam, Saan ang mabalin? apay asan ang mabalin? Ada ka di aramidan niyo? Domingo matinton bigat. Si kakit dimot. Kasla saan ka anairwam? Uray Domingo kat agtrabaho kami lata. Agburas kami kano iti sayote. Kasta ka di? Dahil talang amin tiwayami kan ni Dexter akabsat ko. Iso asabado kan Domingo mat ti panagburas mi. Sayang mat, numangtangdan pa lang dananang kantatang. Inton sumarunon tulangan, friend. Bagaan naklatan no nawaya ka. Alam dagito'y asa ko, Dexter, anak ko. Uwan tatang. Umuna ako niti sayot yan tayo. Sumurot kayo tulatan kadananang yo. Uwan tatang. Tibalon tayo kanti sako di ulip-lipatan. Uwan tang. Sa ako kan balon tayo lang, ti alaan mi. Wen, adamat ti plastik kanti timbangan ni Jai. Sidaan tayo ngay tatang. Ay, wan gaya man niya. Dumagas kayo tulaangan iti istor ni Nana Bitbit. Umutang kayo iti sardinas, tapno adda isagpaw tayo iti sayote asida tayo. Ang mga nusandang agpautang tatang. May salaang as sardinas ti utangan nyo. Ibagam abayadan tayo, inton makasingir tayo. Anya ti ilutok asidaan tayo, nanang. Mangigisakalatan iti ugot ti sayote, anak ko. Nakakaasi tayo, matitikas to'y akasasangad tayo. Anusan tayo no anya ti adda. Tinapatag, addalat takanon tayo. Kat no danda ni agbisin tayo, nanang. No maibos ti bagas, anya ngay manantikanan tayo. Umutang tayo manan. Kapilitan kasaritan to manon ni tatang mo ti supplier tayo. Dakkel sa hamutan ti utang tayo iti supplier tayo. Talaga adakkelan anak ko. Namin ano nga minan analugi tayo. Trabaho tayo at trabaho. Yung kaslaawan mo't mapaspasamak iti biyag tayo. Addan tulat ta ka di anak ko. Di tay mapukawan iti namnama.
Kaanon to dayta, nanang? Amangan no jakton mauray. Si Kamat. Alaala, mapagkakitin mangigisa iti ugot ti sayote. Amang ano agawi doon ni tatang yo. Mangan tayo dito'y classroom ala ni. Jak kayat, Freda? Da kayo laangan. Ni, apay ngay? Urayak nga ading ko. Tada kaming tulangan ti aggidan amangan. Sumurutak nga rod kada kayo iti kabsat mo. Saanan, Freda? Mangan kalaangan dito eh. Awan kamat nga rod akan duak. Nakababain mat ngamin kadagiti kaadalan tayo. Sayo ti ngamin manan ti balon mi. Ibingayan nak iti sayote. Ta ibingayan kamat iti balon ko. Saanan? Nakababain mat kan ka. Basta, sumurutak kada kayo. Ni Dexter samat tanday jay. Na-dismiss damat gaya man. Mapantan iti ayan ti kabsat mo. Yan tangay nalpas kon ti high school. Agenroll akon iti kolehyo. Agenroll ka kunam, anak ko. Wananang, iti may sa apang publiko nga universidad. Ijaya kon, tapno saan tayo unay ang magastusan. Mayat matlang kano ti agadal ijay. Adan samot entrance exam ijay, anak ko. Wananang, Kasano arod ang maka-enroll ka? No saan ka mo't ang nag-examen? nakaeksama kon kan nakapasang Saan ko lang imbagbaga kada kahiw kan ni tatang. Pudno ka di, anak ko? Wananang, pudno ti ibagbagak. Ay kat nagsaya atan ngay. Say-saya atam nga rod, anak ko. Saan nga amin kat mapagasatan ang maka-enroll iti dayjay apagadalan? Wananang, igaud ko ti agadal. Ay, pagyamanan tayo ti apo. Tamay saat kadagiti nakapasa iti entrance exam. Anya di imbaga ni nanang mo. Nag-eskwela ka kano matijay la Trinidad. Wen tatang, agenrolak iti may sa apang publiko nga universidad. Ada kwarta agastusam. Agbirok kamin to iti pagtrabahuan mi ijay, tatang. Kadwak mat ni Freda agayam ko. Ada pagbayad yu iti abang. Ada igatang yu iti kanan nyo. Adda, tatang. Adda kaasi ti Diyos. Uray saan ka asigurado. Ipilit mo lat ti agadali jay. Kaya't mo ti agbisin na ya. Kas na ko nakitayan. Adda kaasi ti Diyos kada tayo amarigrigat. Amo katulungan da tayo tinamarswa. No ammo tayo mat atulungan ti bagi tayo. Nang runa pa'y, no aramidan tayo ti pagrebangan tayo. Addakan ka dayta. Amin tumat lang nga ibagakan ka. Kat di mo denggan. Sapay la ko mga rod. Tasaan ka nga agbisi ni Jai. Manang Lani, kaanong agbiyahe kayo kan Manang Freda? Inton Sabado pa'y, ading. No ijay kayo nga gadal, asino nga ti kadwa ka mabati? Aganos ka pa'y lang, Asino nga ti kadwa ka amangan iti pagadalan? Awan mo't pagpilyan mi. Ammo mat nga awan kolehyo dito'y lugar tayo. Ada kwarta gastusin niyo, Manang? Ni Freda, sigurado nga adda itad dagiti dadakkel na. Angam siya, jakam mo, makaam mo ditan. Kasanon no awan may tadananang kintatangkin ka? Di agsapulak iti pagtrabahwak ijay la Trinidad. Adamot siguro ti mabalin ko apagaplayan ijay. Freda, anya ti imbaga ti landlady kan ka? Masapol ka no nga adda deposit ta para iti kwarto nga abangan ta. Mano kanungay? 3,000 ka no gayam. Sapay sa nga ribo lang ti pakit manik ditoy. Adamat kit di kwarta nga inted ni nanang kanyak. No, okay lang kan ka. Mabalin ka di aday tapay lang ti pagbayad ta. Utang kontulaangan kan ka. Wan, ngam inayon mo ta sa nga ribo. Ta 2,000 laang daytoy. Katwan kat inton bigat.
Rugyan ta ti agsapol iti pagtrabahuan ta. Sabado mo't kitinton bigat. Awan klase tayo. Ijay nga ta trading post. Mabalin siguro ti maki-extra ijay. Ada ka di am-am ijay. Ijay ti ayan ni Auntie Regina. Ngam sa anak asigurado no mabalin ta ti agtrabaho ijay. Kasaritam tuman nga rod ni Antim, friend. Narabyanak metten. Ado nga mintim paaramid ni Auntie kanyak. Naimbag kan ka taad da pagtrabahuam. Pasensya kan May salaang met kano nga minti kasapulan da. Di bale, naadaman ng bakante, sikat i-refer ko. Agyaman naklaunay. Nangan ka ka din? Nalpasan Anya ti sindam ngay. Chicherya, friend. Adda na bati dita, naawan ti sidaam. Kaasi tapay ditoy. Wen nga rod. Agan anos talatan Nagsapol ka ka di iti pagtrabahuam itay? Nagbiro kak itay. Ngam, awan pa'y nga rod na sarakak. No kasapulam ti kwarta, ibagam laang. Pautangan ka. Adapay sa nga ribok ditoy. Agyaman naklaunay kan ka, friend. Imbag taadda ka. Tunggal ada ka sa pulak. Sikat ti kanayon nga asitgak. Katsyak. Kayat kumati makatulong kan ka. Sipod ubing tapay, kat datan ti agkuy-kuyog. Jakmat kayat amakita, amarigregatan ka. Imay ti landlady dito'y friend. Anya ti imay na imbaga? Singsingiran na ta iti bayad para itaabulan. Nasapa pa'y mat. Kasapulan na kanu nga minti kwarta, tamasakit nila kay na. Sapay awan kwartak ita. Dagiti dadakkel mo ngay. Diyak kaya ti agdawat kadakwada. Ngamin, desisyon ko mo ti agadal dito la Trinidad. Aywan kayam. Makimisa ta kadipay? Wan makimisa ta ita. Doa Domingo matan asaan ta napan. Masapat ang arod. Taagbiro kak manan iti pakitaggadak inton malam. Bareng adamatan mabiro kak. Diyan nakasaritam idi kalman ngay. Networking matibagbagada at trabaho. Adda mabayatan. Ay, narigat ti kasta at trabaho, friend. Sumapul ka laengan iti sabali. Adda masabat ko alakay. Kasla marigatan launay iti bagbagkatan na akarton. Tinasayat, asit gak tatulungag. Tata, naimbag ang malamyo. Sino ka? Anya ti masapul mo? Lani tinagan ko, tata. Kas makita kat marigatan kayo iti karton a binagkat yo. Nadagsan nga raw da. Tulungan kayon, tata. Mabit laang balasang kao. Apay ka di, tata. Amangan matno. Di kay madanagan. Nasaya atak a tao, tata. Awan dakas apanggap ko kada kayo. Kaya't kayo lang at tulungan. Takas makita kat marigatan kayo. Malaman nga raw balasang kao. Tulungan nakman. Nagdakkel matgayam ti balayo, tata. Wen, nga magmaymay sa aklaang ditoy. Ha? Apay ngay, tata. Dagiti anak yung ngay. At daday je abroad. Nag-migrate damot ni jay. Kat siya klangan, kanti ka nakakatangtang danak tinabati ditoy. Apay asaan kayo asimurot kadakwada, tata? Diyak kaya ti pumanaw iti daytoy a lugar. Ay, kasta ka di? Amang ano kasapulan nyo ti para dalos. Agaplayak ko ma. Sa dino ay ati pagnanagdam. Agab-abang kami lang iti gayam ko, tata. Agad-adal kami iti may sa apang publiko nga universidad. No kasta,
Estudyante ka nga rod. Wan tata, working student. Iso akasapulan mi ti part-time job. No kayat mo, tangdanan ka nga agdalos iti transient house a papabangak. Ken agdalos ka matlaan dito'y balay. Numabalain, ket ilabaan na kumapay. Tapno saan ako nga agpalondre. Wan tata, interesado ak launay. Talaga akasapulak ti trabaho. Tapno makabayad kami iti abang. Mabalin matlaang agnaad ka dito'y balay, no kayat mo. Adamot bakan ti asilid. Ang niya, jak kaya ti kabalay nga agtatakaw. Adagayem ko akadwak, tata. Kat jak kayat apanawan. No kayat na, di dua kayo nga agnaad dito'y. Tapno saan kayo na magastusan iti abang. Ken tapno adamot laeng ti katulungan. Friend, saan tan aparikot ti pagabangan ta? Amom, adda nakasaritak alakay. Lakay? Wan, ti lakay at tinulungak. Nakunana pa'y ang mabalinta ti agnaod iti balay na. Kan, tangdanan na ta kano. Pudno ka di ti bagbagam, friend? Wan, friend, bayadan ta dagiti rumbang abayadan ta ditoy. Tapno makaakar tamatan. Angam, sigurado ka kadi anasingpat day talakay? Wan, friend. Madlaw mo't anasingpat ni Sir Julio? Diyak impagarop, abak ng gayam. Ta ididamo ang nakitak, simple lang ang ti panagkawkawas na. Kat? Idi nakadanon kami iti ayan na. Ay, nagdakkel gayam ti balay na. Kan, adapay papaabangan na abalay. Natang matla ka na yun ang tisida tayo. Di ka kadi agreklamo, tagim impad tayo. Awan to pa'y maitad tayo akwarta kan nila ni para kumaiti panagadan na. Diya ka mo bakit? Nayanak tayo anak kurapay. Matay tayo mo't anak kurapay. Apay, ipalubos mo kadi akas na ti mapasamak. Mano atawon mo't nga igagaad tayo ti agtrabaho. Ngam utang mo't ti papanan na. Ada kaasi ti Diyos. Amo na noan niya ti kasapulan tayo. Kat patsyak nga ipaay na ti anyaman amasapul tayo. Lakay. Hello, Lani anak ko. Nanang, kumusta kayo ditan? Nasayaat kami mat ditoy. Si Kangay, kumusta ka mat dita? Kumusta ti panagadal mo? Okay, akla ang ditoy, nanang. Awan matbagsak ko. Aywan gayam, mangipaw itag iti groceries para kada kayo. Nayunak iti 2 kilo at tilapia, tapno adamot si daan nyo. Ni, nangalam iti kwartam anak ko. Nagsweldo kamin nanang. Nukasta, agtrab-trabaho kayon? Part-time job laeng, nanang. Adda ngamin na amumi anasingpot alakay. Kat iso tinang tulong kada kami. Baknang dayjay. Kasta gayam. Nanang. Sige agpakada akon, tagdalos kami pay. Basta orayan nyo ti ipawit ko para kada kayo inton bigat. Bye! Bye, anak. Ay, agyaman ak unay, Diyos ko. Agyaman ak taadan ang tulong iti anak ko. Anyang aro din ti plano mita. Ta nakatorpos kan. Ken nakapag-board exam kamatan, Lani anak ko. Agrelaksak pa'y laeng, tatang. Kalpasan na, agtrabaho akmatan. Tapno maka-enrollan ni Dexter iti kolehyo. Apay, adda ka din pagtrabahoam. Addan tatang. Kahit, kasanon tila kaya ng tultulong kada kayo? Agnaed kami latta iti balay na. Tapno matulungan mi. Napigsa ka di pay? Wan tatang, amo na tararamidan na. Kasapulan na lang ti kadwa iti balay na. Tadamot din iti abroad dagiti anak na. Nasaya at matngarod no kasta.
Tapno masubadan nyo, dagiti tulong na kada kayo, itigayam mo. Kumusta ngayon ti trabaho, mlanay? Nasaya at mat, Tata Julio. Ni Freda ngay. Sa bali tinagaplayan na. Ang naawat matlaang. Kat nasaya at ano kasta. Matulungan nyo matlaangan dagiti dadakkelyaw. Gapuday ta ititulong nyo kada kami, Tata. Pagyamanan tayo ti Diyos. Iso tinaggapuan ti amay na bindisyaw na mauawat tayo. Siyak laeng tinagbalain nga instrumento na. Kung naglakid din itong palbiyag nga agrigrigat tayo, na yung paglaangan ta nagagat ni Lani. Amo na ter aramidan na bakit? Gapo iti sirib kan bendisyon nga intad ti Diyos kan kuana lakay. Ni Tata Julio ti pinagbalin na nga instrumento, tapno saan amarigatan unay ti anak ta. Husto ka bakit? Mala, ituloy tanto man ang ti agistorya. Ingkan agdigos ta makimisa ta ita. Di mo ibaga nga agtrabaho ka kat Domingo ita. Saan bakit? Aldaw para iti Diyos ita. Aldaw. Tapno agyaman tayo, kadagiti bendisyon nga impaay na kada tayo. Oh, nabayagan ka matlani. When ta inururay ko ti jeep. Na-traffic da kanong amin. Ket, naipawit mo ti kwarta para kadagiti dadakkel mo? Nalpasan friend. Agsagana ka mat nga rudan. Tamakimisa tayo kada Tata Julio. Ni Tata Julio ngay. Ada iti siled na. Kalkalpas na nagdigos. Sige. Agdigos akmat garod, friend. Tapno saan tayo amaladaw, amakimisa. Ti Diyos, saan na abaybayan dagiti awanan. Ngamkit di, naskan mat at tulungan tayo, ti bagi tayo. Kan ipaay tayo, ti pagrebangan tayo, iti Diyos. Papagayam, titan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 1. No makaadom ti uminom iti arak, nangalawngaw ka, ket agbalin ka amaag, maysa a kinamaag ti agbartek. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Oh, my love, my darling. Nabartek manen ti sarangusong iti arak. Ay, wen nga rod. Ay napo, pakawanam ti tao akanayon nabartek. Nimbag tamaan samti kasta kasanger ti asawa. Ay nanang, numabalin la ko mga isukat ti asawa. Nabayagan nga insukat ko ti mamartek nga asawa. Di ka pa'y lakot insubli ka dagiti dadakkel na. Uray isublik, tadamad sa ka nang agsubli, nanang. Ay, jak lamakaan si ti kasta klase ti tao. Kanayo na nabartag, sapay sumanaaw, makatitilang. Nalaing agsapul iti kwarta, ngam nalaing mat nga agbartag. Ay, wani nga raw do. Na yun, ti asawa mo. Edna, mainom ka dito yung kabilyo adanom dito eh. Tunay kayong tatang. When mainom day tadanom nga rod. Ay, di kaya't ko asawan. No nadalos mo saan? Amangan ngamin no narogit.
At sana mainom. Mainom day ta, tatang. Ay, apay nagbartag kayo manan. Minom kami nga ron iti arak. Iso na barta ka. Saan kayo kuman nga uminom iti arak? Kanayo na masuron ni nanang kada kayo. Kasi lang ni nanang mo. Ngam dinak maiturad a panawan. Nga ta. Amangan no saanan a makaanos. Kat panawan na kayo. May pasigurado kan ka. Dinak to panawan, tinayo. Bagbaga ang panmot di manugang mo. Ay, kanayon laan na bartag. Ay, makauman abagbagaan. Saan ko mabilang no namin ano ka binagbagaan? Ay, agnakam to siguro. No makaala iti sakit na. Barang no inton makaala iti sakit na kat malasatan na pa Saan na nga ilayaw? Ay, yat adayong kumaapaw eh. Uray ikararag mo nga yadayo ti apaw. No kanayon mat nga asit ganti manugang mo ti pakaisagmakan na. Ay, unay la, katigas-gasat ti anak ta, anak katumpong iti mamartek nga asawa. Ay, no kasla ko maaso ang mabalin nga abugain. Nabayagan nga inaabog ko ti salbag ang mamartag. Tatang, apay anak kapanimid ka? Nadagsan ka di ti ulong? Ay, ang dala pang panunutak. Mabalin amamuan ti pampanunutam, tatang? Ay na, para ka dagiti nanakman lang ti pampanunutak. Nanakman? Apay, ada ka di matnak mo, tatang? Edna, nagkunakan ka nga awan nakam ko. Kunan ni Lolo, ano nakaro ti kinamamartak ti tao? Kaawatan akurang ti panagpampanunot na. Di mo patpat yun ti bagbagada. Di saan ko apat yan ni Lolo? Rabak lang ni lolom timbagana. Limpyo ti panunot ko. Saan ka nga rudan nga agbarbartag tatang? Tapno saan nga ibaga ni Lolo, akurang ti panagpampanunot mo. Napanan ka din ni tatang mo, Edna. Sana nagpakada kada kayo, nanang? Ay, saan nga rod? Di na ka di imbagakin ka tinapanan na. No saan nagpakada kada kayo? Agpakada pa'y nga takanya. Ti kayat ko asawan, awan tinasasauna no sa dino ti papanan na. Kayat ko asawan, awan ka di tinasauna no sa dino ti papanan na. Sabalit agpakada ken mangibaga iti papanan na. Nawata man ako. Agpakada ken mangibaga? Saan ka di nga agpada dagita, nanang? Duma ti kayat asawan ti pakada ken mangibaga. Apay, ada ka di masapulyo ken ni tatang? Manipod itay bigat apim manaw. Aging ka ita, awan pay. Hay, makapasuron. Napanman siguro nagbartak Kasta lang matiam muna nga aramidan. Naibagtan sabat ka manong. At dangamin abuyo nga inlutong iti balay. Yalaman kit di ti arak. Ta uminom tayo iti balay. Uy, nagsayaren. Nabayag adyak nakaraman iti abuyo kat. Naraman ti abuyo, nananam. Nakaraman kagaya man iti abuyo manong. Wen, ngam, nabayagan. Ingka nga rudin mga alay ti arak manong. Ay katuna, mayat man ti ayos ti arak. No adda pa kuyog na karni ti abuyo. Duata ka di lahat nga uminom manong? Katuna, basi ti karni ti abuyo. No mangawis ta pa iti kadwata, ay, isu pa'y ang makipulutan. Wan matkit di manong. Duata lang nga rudin nga ginom. Ay, Jack samat makaawi din. ano ko mano, di kan makawid manong. Balay mo to yan mo. Ano, kahit mo. Di tulod ka na dyan balayo, manong. Sa bagay. Iturog tanto. No sa di no ti pakadandanonan ta. No ije dalan.
Di jetan amatorog. Wala manong. Eh. Sana parigod da ita. Sige, inom gindi. Kakaiso na nga do ba iti arak? Una, tapno mananam ti ragsak nga itden ti arak. Ay, indon maramdama. Eh. Itulod na siya balay, Ang mga nusap-sapulan na ni manang mo. Wan manong. Nga naginom tapay. Sakbay nga. Itulod ka. Sige. Nakita yo ka din ni Bantor, tatang. Apay asapulam di mamartag nga asawam. Agawit to numaangsan. Ay natatang, ang mga noadadakis ang mapasama kan kwa na. No adaman dakas ang mapasama kan kuana. Ingkay baga kadagiti dadakkel na ta makamudan kan kuana. Saan nga ta nakababain? Apay kumaan na kababain. Saan mo na pagtaktakan ti awan serbi nga asawam? Sige tatang, agawidak nga rudin. Rubag lang. Ingkakat birbiro ka rin ti Bartag. No amo na ti rimwaran na. Amo na mo ti sirkan na. Amom ka day, nasarakan da nila kay mo akakaidana ni Mara. Anya? Ti bakit abalasang nanang? Wen, napan kanu indarom ni Mara, ti asawam. Bay, anyo nga idarom na? Gungguna na. Imbes anagawid dito'y balay. Saan? Ta ijay ayan ni Mara tinapanan na. Saan ka di anasakit tinakam mo? Ay na, no isukat na kin ni Mara. Adakan ko na. Saan ko asayangan ti mamartak akong sumisyon? Kung naklakit din nasakit tinakam mo. Ay saan nanang? No day jay ti kayat na. O di bay anyo? Oh, apingin may ka dito'y. Kunak man no ijay balay ni Mara ti simang patam. Ala, ingka ijay ayan na. Nabarta kak lang at bakit? Saan kong amo? Napanak gaya mi balay da. Saan nga ta nga ingagaram tinapan? Kanayon ka mat amabarta kat amom mat ti pagawidam? Saan ko nga ingagara? Bakit? Pangaasim mo tulungan nak. Indarum nak ni Mara. Awan ti mauray mo kanyak atulong. Inaramid mo iso asulbaram. Dinak ibibiyang. Nabarta ka? Bakit? Jak amo tinapasamak. Ay dinak man awag-awagan iti bakit. Dayja amara ti awagam iti bakit. Ay, pangaasim mo bakit? Pakawanan nak. Jak kayat ni Mara. No saan mo akayat? Apay nga rod nga ijay tinagawidam. Bakit? Saan ko nga ingagara tinapan ije balay da? No di mo kayat ti pumanaw dito'y balay. Siyak ti pumanaw. Mapanak ijay balay datatang. Umayak mampay dito'y balay ading ko. Apay, pinapanaw na ka ni bakit mo, manong? Nakapungtot nga rod. Imbagak ngamin asaan ta amapan ijay ayan ti bakit abalasang. Ngam ipilit mumot ngamin. Kunak no saan ang makaturog ijay. Dahil jay mata babae. Kayat na nga gidda ka iti asidag na. Ay, nabarto ka. Iswadyak amo tinapaspasamak. Nagkaradap ka. Anya nga ita. Indarom na kan. Ay, tulungan na ka diya, ading ko. Ibagam nabarto ka, anakadanon ijay balay damara. Ay, dahil talang ti may tulong ko, manong. Ay ngam no may papaniti pungtot ni bakit mau. Sorry, ngam awan may tulong ko. Mapanak na kamlakit di nabartakak. Ang barang mamati ti asawag. Pinapanaw mo gaya man ti asawam. Ay natatang, kasurun ko. Iso nga inikak iti pagnakman na. Ay no hindi pa'y lako mga inikam iti pagnakman na o di nasaya at kuma. Jak ni namnama akas iti mapasamak, tatang. Agreeing kan iti kinapudnaw. Anuam ti kasjay nga asawa. Ikak iti ultimatum na, tatang. Anya nga ultimatum. Nula ka tagbaliw, awatek. Ngam no saan, ay? Bayak at arak ti kadennana. Barang wag balbaliw pa'y. Hangam no saan ay. Pagawida mo ni di balay ni nanang na. Talaga kasta ti aramidak, tatang. Edna, anak.
Kasarita ka kuma. Ay na, kasta ko maaka na yun, tatang. Nagtaer ka mat no saan ka anabarta. Kwa, anak. Kaya't ko la kumadamagan. No kaya't mo ka di nga agawid aki je balay. Ay kayat ko ngam ko na ni nanang. Ikatampay ti panagbarbartek mo. Tapno makaangawid kan ije balay. Ha? Kasta ti kunana? Wen tatang, iso atap no makaangawid ka. Saan kan nga uminom? Taibagak mat kan ni nanang, asaan kan nga umin-inom iti arak. Ay, uwan anak. Ikagumaak ti agbaliw para kada kayo. Aramidom, tapno mapakawan na kan ni nanang. Di na ka di kagura, anak. Apay kumakagura ka, tatang. Basta saan kan nga uminom iti anak. Tapno palubusan na kan ni nanang nga agsubli ije balay. Nakita kami kan ni tatang ije dalan nga agturong ije pagadalan, nanang. Nabartak ka di manen, anadulpat. Ay, saan, nanang? Ay, nagtaerkit di, idi nakita. Nataer ni tatang mo no saan anabartak. Ngem no nabartaken, nagdulpet ken nga lawngaw. Ay, nanang, pagawidan tayon dito balay ni tatang. No agbaliw Ngem no saan nga agbaliw, lipatin yon ti panagsubli na. No agkita kami, ibagak nga agbaliw. Tapno agsublin ditoy. Ala, adaken ka day tanak ko. Ngem siya, pulos ajak padapawan dito'y balay, no talaga asaan nga agbalbaliw. Ay, nagsabat tamanan dito'y dalan, tatang. Uwan anak. Dito iti pagnaak, amapan iti trabaho. Saan ka di nga adda maararamid abaro apasdak iti asidag ti pagadalan nyo? Wen tatang, ay, ijay ka diti pagtrabahwam? Uwan anak. May saak at trabahador ijay. Amuyo, tatang, imbaga kanyak ni nanang, anataer ka kanu no saan ka anabartek. Ngem no nabartek ka, nagalas kun nagdulpot ka kanu. Ha? Bayam, tagbalinak anataer, anak. Armak ni nanang mo. Ha? Armam ti asawam, tatang? No kasapulan, apay kit dinasahan. Mapalin ka diti umay agaram, Cindy. Saan akong nagbarbartag? Kas makita mat, nataer akon. Maikarim ka ding agbalbaliw ka? Ikari ka, agbaliwa ka para kada kayo apamilyak. Nulakat na pudno kang agbaliw. Sige, awatin ka. Ngam no agbartak ka manan, pagtalawan ka. Ikari ka, napatpatag kayo ngam ti ara ka. Numay saak idi amaag. Saan itan, tanaka amiris akon. Kat ikari ka, talaga nga agbalbaliw akon. Liklikan ti arak, tapno di ka maisagmak. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago. Kapitulo 1, versikulo 2, 3 kan 5. Kakabsat ko, ibilang yu aragsak no aglakam kay iti amin akita ti pakarigatan. Agsipod ta amuyo ano agbaligi ti pamatiyo amang saranget iti kastarigat, patauden na ti anos yo nga agibtor. Ngem no agkurang ti siya sino man kada kayo iti kinasirib, agkararag ko maiti Diyos kat maikanto.
Ngamin, managparabor ti Dios, kan si aayat amang ted kadagiti amin at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Candia. Oh, Kylie, apay ka ding agsangsangit ka man. Friend, masaksak tanak. Gapo iti pagpakita kanyak dagiti dadakkel ni Dondon. Talaga nga minadidak kayat para ka ni Dondon nga anak na. Gapo ta marigrigat aklaan. Ay, kasta ka di, friend. Wen, idi impasyarnak ni Dondon iti balayda. Idi naamuan dagiti dadakkel na amarigrigat kamilaang. Naku na ti inana, asaan akas kanyak ti kayat dang agbalin a manugang. Kalpasan na. Pimanaw kaming kan ni Dondon ije balayda. Ay, kas nagayam. Naimbaglakit din ta saan nga imala ni Dondon kadagiti dadakkel na. Si kamot gayam, Dondon iho. Naitulod mo ka di matlang, ti anak ti mamirmiraot, akayan ayat mo. Mama, Papa, apay ka diya kas jay timpakita yu iti kaayan ayat ko. Pinabainan yun iti kas taunay. Apay iho, awan ka din ti makitam anasaysaya at ngam iti dayjay a babae. Gusto ti inam, iho. Ngamin, sana may bagay ti pamilya tayo. Kadagiti kasje a klase ti panagbiagda a marigrigat laeng. Anyan tulaang ang timakuna dagiti tattao. Amakam-am mo kada kami ni mamam. Numaamuanda nga anak matgayam ti marigrigat ti manugangan mi. Nakababain, saan ka di? Naulpit kayo iti padayo at tao, Mama, Papa. Apay akasta kayo. Panagkunayo kadikit, makontento ak iti biyag ko. Gapo ta maipayo aming kanyak abanag akayat ko. Dondon. Pudumat. Gapo ta kurang ti panawin nyo nga ipapaayo kanyak. Awan pa'y awis ko kada kayo apinat gandak. Nukunak nga intay makimisa iti Domingo. Didak pulos patgan. Ngamin, tila negosyo, ti kanayon nga ininto na rin nyo. Dondon iho. Amom ka di ti bagbagam, Amok. Sige, ituloy ulat tanti aramidin nyo. Total, anak daklaeng. Ket awan ti bael ko amang lapad kada kayo. Anya? Ay, kas tagayam Dondon. Pangasim, tulungan na ka ni Kylie. Tamangan mo't no maupay. Kapo ito impakita kan kuha na dagiti dadakkel ko. Kat mapanunot na ti makibreak kanyak. Iso nga pangasim tatulungan na. Di ka madanagan Dondon. Jaksar dengan abagbagaan ni Kylie. Agyaman na, Pauline. Awan anyaman na. O ala, agi na nakakitin. Tapno makapanunot ka, iti husto. Magda, honey. Da ka matlagayam dito'y kubo. Wan, honey. Kayat ko ti makalangab iti presko nga angin. Kayat ko launay ngamin ti kinapresko ti angin dito'y. Kabayatan ti panang buybuyak kadagiti napipintas asapong anay mula iti aglawlaw ti dakkalabalay tayo. Huwag nga agpaiso, honey. Napintas nga buy-buyaan dagiti nagpipintas a masetas. Sakat dadakkaldan. Oh, honey. Oh, apay ka di. Kalaat anagliday ka. Oh, ti anak ta, honey. Apay nagbaliw matan. Nagbalin matan na sukir manipod addan kayan ayat na. Iso nga inton bigat matlaang. Mapan ko sarakan ti pagnanaadan day ti ababae. Takasaritak dagiti dadakkel na. Abagbagan da ti anak da. Tapno adaywan na ti anak ta. O sige, sikat ti makam mo, honey.
Da kayo kaditi ama ni Kylie. Ay, huwag kabsat. Siya nga raw. Anya ka diti maipay ko kada kayaw. Ayan ti asawam, takayat ko akasarita. Ay, mabit lang, tayabak. Ay, mala, sumurek kayo pa'y Saanan, dito yaklatan rar. Oh, una yan, daytoy balayo. Anyan tulangan, ti makunadag iti tattao kada kami. No kastoy mati kasasaan ti pakaikamangan ti anak mi a pamilya. Ay, sana mabalin ti kastoy. Nay, adamot sa nga ilay. Naimbag nga aldaw yung kabsat. Anya ka diti maipaay mi kada kayo. Kan nakapasyar kayo, mag. Umay ko la ibaga kada kayo. Abagbagaan nyo ti anak yo, tadaywan na ti anak mi. Anyan tulangan, ti makunadag iti tattao kada kami. No maamuan da amay salang anak ti marigrig at ti maasawa ti anak me. No siyak amay sa. Di mi met ipilit ti anak me iti anak yo. Saan met amabalen alapdan mi da. Tadama nga Roderick na kan panunot da. Apay adiyo kasarita ti anak yaw, madam. Nga isulaangan ti umadayaw. Ulita ka? Sana mabalin ama ikamang ti anak me. Iti kaskada kayo amarigriga. Imununan ang nagawid ni Pulin. Agpalingke pa'y kano ngamin iti isangpet na nga iluto na. Wenton don. Imbag pa'y kan kwa na. Ngamin, naragsak. Kan awan parikot da iti kaayan ayat na. Di mo na ituloy ti bagam. Maawatak ti kahat mo asawan. Don. Pakawanan na ko ma. Nga masapul nga aglin ni patan. Anya? Apay, anya ti makagapo? Gapo kanyak. Saan kayo nga kinkin na awatan kadagiti dadakkel mo? Pangasim, saan kumamot na kasta? Akila at latan ti pangedeng mo. Ngam saan tamat lang ang naragsak. Gapo ta dalapad iti ayan-ayat ta. Dagiti dadakkel mo. Di mo amuno kasano kadagsan ti marikrignak. Don. Agin naswastan. Taday ti pagayatan dagiti dadakkel mo. Kasta ti rumbang nga aramidan ta. Mama, ayan ka din ni Papa. Takayat kayo ang makasarita. Don, iho. Apay ang makong ungat ka. Ayan ni Papa. Kaya't kayo akasarita ko, nak. Ala, agtugaw ka nga rod. Tainak ayaban ni Papam dita silad. Aday tamat gayapan. Apay, don, iho. Ada ka di parikot? Da kayo kan ni mamatidak kala parikot ko. Makita yo itan ti bunga ti aramidyo. Gapo kada kayo. Nagwin naswas kami kan ni Kylie iti relasyon mi. Iho, kayat da kala nga ilisi iti mabalin a pagbalinan to ti biyag mo. Iso na sayad mo. Tani Kylie a mismo tinagdisnudo a nakiwin naswas kan ka. Kinapudno na. Napan ko kinasarita dagiti dadakkel na abagbaganda ti anak da nga adaywan na ka. Makita yo day tang aramidyo. Ngimdi kay madanagan. Papa, Mama. Natungpalan ti kayat yo ang mapasamak. Apay ka di akas na tilagam asimbang pad. Ada ka di diyo na kinaawatan ka ni Don. Nanang, nasakit man para kanyak. Ngam nakiwin naswasa kon ka ni Don. Anya, ay ngam apay anak ko. Agin inayat kayong mata, saan ka day? Anak, anya nga iti kunana. Nalabit, kagura nakitahan, tatang. Ngamin, kalat da ito'y apangedeng ko.
Apay ngamin, akala at latan ti panggandang mo. Siyempre, masaktan at tirik na jay tao. Ngam inlaw-lawag mo ka di makagapaw, anak ka. Wen, Nana. Mauricio, awan ni Dondon iti silid na. Inak kumaayaban tamangan tayon. Napnapanan nga tanday diyeng ubing. Di man lang nagpakpakada. Oh, oo na yan. Ne, ada nag-message. Mabit lang tabasak. Ang mga iso na ito'y. Isungag pa iso. Mama, kan papa. Didakon sa pulan pai. Tawan matlangan ti serserbit kada kayo. Makaamu akmatan iti biyak ko. Bye, mama, papa. Agan anad kayo kuma akanayon. Kat didakon pakadanagan. Ayan ti anak ta. Pangsapulan takan kwa na. Ay, unag pa isuhani. Ikagumaan ta sa pulan ti anak ta. Jak lakid di kayat nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Kylie, friend, nadamag mo ka din? Tian niya, friend. Isumat lagayam aditan makitkita ni Dondon dito'y pagadalan. Taawan gayaman dito'y. Kasta ka di. One friend, apay, di mo amo. Saan? Tila ang amok. Pimanaw ka nun ijabalayda. Napan ngamin dagiti dadakkel na ijabalay. Ket di na magdano at daamok maipapan iti panagpukaw ni Dondon. Iso ang mariribo kanak matlaang. Gapo taamok asyak ti maysa ang makagapo. No apay at pimanaw ijabalayda. Unay matngaminan. Gala at ti panang i-break mo kan kwana. Kundi mo man lainik kan iti gundaway na amang ibagamat iti side na, friend. Mariribo kanak, friend. Sa dino nga taitan ti ayan ni Dondon. Kasano da ito yun, honey? Talaga madanaganak iti mapaspasama kita. Di tapay nasarakan ti anak ta. Sa ita, ininot bataan ang maluglugi ti negosyo ta. Anya ka di da ito yun ang mapaspasama iti biyag tayo. Honey, itala maamiris ko ti amin. San abalik uray kastoy ti mapaspasamak iti negosyo ta. Basta lakit di saan ta napukaw ti kakaisuna nga anak ta. Adayo ang napatpatag ni Dondon hanggang ti negosyo ta. Anya ka di tinaskan nga aramidan ta. Di mo ka di malagi ti reklamo ni Dondon kada ta. Uwan, malagip ko, ani. Tunggal awisin na ta ang mapan makimisa. Pulos adita mapatgan. Takasan o, sayangan tamat ti aldaw ta para iti negosyo. Ang ita, ininot lakit nga rood ang maluglugin ti negosyo tayo. Diyak makaturog. Kumusta nga taitan ni Dondon? Talon atawan tinapalabas, manipod nagpukaw. Basol ko. No saan ko kumanga i-break? Saan kumamat ang nanayunan ti dagansan na? Takas jay lang arudan dagiti dadakkel na. Ngam i-break ko palaang. I-break ka, Dondon. Gapumat lang kadagiti dadakkel mo. Nalpasan ti misa. Adulat tamat ti makimis-misa dito eh.
Nabayag mo tinadyak imay dito a lugar. Isang nga uri adayo ti ayan ko. Imayak lata. Takailiw ko mo dito a lugar. Don, iho. Oh, ni mama. Kadwa na ni papa. Anyat ko kuwanda dito eh. Imay da ka din nakimisa? Saan mo't asigod ang makimismisa da? Jak pagbabawihan ti anyaman ang napadasak. Kabayatan ti adayok kada kayo. Gaputa kayat ko nga ipakita. Adyak mang namnama iti anyaman nga adda kada kayo. Mama, papa. Isa o mas pinilik ti tumakder iti bukod ko asaka. Oh, iho. Pakawanan da kami kuma. Dakal tinagkurangan ken ka. Ket tinegosyo tayo. Ininot matla ang analugi. Ket marigatan kami ang mangisubli. Pudno day ta, iho. Nalabit, palagip kada kami ti apo day to eh. Kaputa pulos asaan kami ang makimismisa iti. Pulos, adi miinikan iti panawon ti Diyos. Naglawagayam daytoy a close, Jim. Itala ngamin ang makaumayan sa po iti concert for a cause. Para iti may sa a cancer patient, akabagyan ti may sa akaadalan mi. Madam Damalaan, mangrugin ti programa. Mangbiro kak iti komportable a pagtugawak. Anay ko. Ading, okay ka kadilaang? Pasensya ka na. Nasipnget ngamin, nailat ti pagnaan. Gaputan agad ti tao. Okay lang, Manong. Sige nga, Rod. Tila nga. Ti boses na. Kasla ni Dondon. Kasano ko mga iso? Nakutong dayjay. Medyo nangisit dayjay lalaki. Naklangan agbero kiti pagtugawak. Dituyak langan na banda. Tapno mabuyak ang naimbag dagiti ag-perform. Makitak ida ang naimbag. Ading, mabalin ka diya, pakidenden basi. Makiabayak man. Awan ngamin bakante atugaw ijay. Mabalin ay makiabay? Sige. Sikang agpaiso. Tonton. Wen, siya nga Rod. Kumusta kan? Sa baliitan tilangam. Kastoy ti lang tinagdalan iti padas ti biyag. Ba nagapagyaman akmet? Tanodyak na padasan ti rigat? Sana ka nagbalin, anatibkar. Agyaman tapinat gamtikid daw kong agsarita ta iti dayto ediso. Natal na, kanawan matatao. Uwen, Dondon. Ngamin, nabayag nga inururay ko daytoy akan ito. Tapno makapagkidawak kan ka iti pamakawan. Iti panangwaswas ko idi iti ayan-ayat na. Gapo ka dagiti dadakkel mo. Sa anak balin anatibkar idi. Kinagura ka mat. Gapo ta nagpailuyosak iti sakit na marikriknak. Jak kinid daw daytoy agundaway. Tapno balsan ka. Nadikit agyaman nakiddikin ka. Gapo ta babahan iti kasya na pasamak. Nasursurok ti agbalin anatibkar. Nagmaymaysa ka iti biyag. Ngam naanusam ti anyaman arigat mo, Tonton. Talaga kasta, Kylie. Kabayatan ti adayok. Awan sa bali ang nagbali na kalasag ko. No sana tinamarswa. Uray ka sa no sakit tinakan ko kadagiti dadakkel ko. Jak pulos binaybayan ti relasyon ko iti Diyos.
Kablaawan kayo, itinarag sa kapanagkalay sayo, kay Liha. Don, iho. Agyaman anak, mama. Agyaman kami. Kablaawan kayo, anak ko. Naragsak, nagasat a panagkalay sayo. Ay, kamaudyanan na. Dakay metla ang tinaituding para ititunggal may sa anak ko. Wan nga ron, abalayan. Mala, agsasango tayo umangkit di amangan. Umay kayo, nabalayan. Abalayan. Tunggal banag, ket adda pagpatinggaan na. No adda panawan ti panagliday, dumtengtong matla ti panawan ti panagragsak, ket magunod mo ti baligi, kas bunga dagiti sakripisyom. Papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.